Whaatalo whatu ia te oele wō pa anga masani o tātou por kalame o le Lesona wha moe moe. Le nei u tātou tau nu mai fo i le amatanga o le nei kuata i le wha awawina o le tātou por kalame le nei o le Lesona wha moe moe. Ia maua iai fo i ma le tātou au tū ia o le nei kuata o le au tātou savalia. Mai o le vaias o le kuata le nei o la asi o tātou tantanoa i le tusi o kenese o le aso iso eina ia le tusi o kenese ia i ona vaenga tāua e au mai eise fe au tāua mo i tātou i le suafa manu malo i so keriso o te whapea tuai te lia ma le fifia ma le whaaftai oe le pa anga masani ame se fo i wō o e ua whaatoa maua le nei avanoa ia tātou te whetapa e ilungo le ala te o le whaamoe moe i whaasoina o le whingaro le atua e ala i le Lesona o le whaamoe moe. Ia o le tātou urua i le sona le nei, i le tātou sāpati mua fo le nei, ia o le kuata lona nua neo tau sanga lua hawhe lua sifuma le lua. Ua le wha awa wina tātou por kalame māsani e peona o tau tanga i mai ei au ona le atua māsani ono mātou whaasoa. Ia taluai ono tau langa o le vavao ma ua whaisi pepesi o le wha mai i Amerika Samoa nei. Ia o lea ua o tau mawhai atuai ia i le mea sili e whaasoa ia le whiaua le atua i le nei fo i urua i le sona o le nei sāpati. Ma o la o whaelu tātou te talo o na tātou sopoloa le tātou whaasoa. Lo mātou ta mai le langi whaaftai tele le nei wanoa a o mātou su e lau fionga. Ai meise le atua ia leurua i tusi na e whaosofia i nei lau o na mose i na ia tūsia le tusi o kenese au mai enia o onga tāua mo i mātou. Talo le atua o tu ono ina e le ngata le whaasoa le ono whaatauwa. Ai whaapea fo i le whaafonga mai mo mai o tangata. So se tasi o lo maua le nei whaasala lau. Whaamole mole ia o atuai ma pa ia tuai le nganga o laua fio. Whaapupula ma whaamala la matili. Ia lo fina ngalo i le nei tu la. I lo suafa Yesu. Amene. O le tuso kenese e whaate tau ia Yesu. O Yesu o le foafoa o ia foi e na te whaatuma wina ia lana foafoanga. Mai o le autū le nā o le tātou tusi o kenese. Ai si o tātou wa ai i niso vaenga tāua o le tusi o kenese se ia o mai ai ia ni le sona tāua mo oe mau le tangata whaatua tua. I le silia ma le hawhe tau sanga po le mileniuma na tusi e la apostolo o Ioane. Ia ni wha upunga wha penei no wha osofia ina fo yo ia ele nganga o le atua wha penei no whaitau ina. Sai le amatanga le lokou, sai le atua le lokou, o le atua foi le lokou, o ia lava sai le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava, ele ai foi se mea tasi na whaia ele i whaia e ia. Sai a te ia le ola foi, o le malama lea o tangata. Ioane, ia lona mta upu mo mua, a lona whai upu e mo mua o le whai upu e wha. O le tuso kenese o le urua i tusi lea, mai o le urua i tala fo i lea o le Foafoaga, ma le wha o le tanga. I le tusi o kenese, e na o le pau lea o le tala aloa ia o le amatanga o mea umalawa e te maua i le tusi pa ia. It's an official account of the creation. Mana tua fo i oe la uoe, e le aise iso i tātou na iai i le amatanga. E le aise iso i tātou sa iai le teimi na fōfoi nai e le atua le langi ma le lalolangi. Ai ua na o se tala na au maia mai e au tau whai te tonu o le mata upu mua ma le mata upu e lua o le tusi o kenese. Mai o le upu kenese e sau mai le upu e leni o le Genesis, le mawai le upu whaperitania le waiai nei o le Genesis. Ma o lono winga amatanga. E fofoa mai i le upu amatanga le mai le upu e peru o le Bereshit. I le amatanga te maua i le tusi o kenese a o lono whai upu mua. Mai o le upu lea, o le urua i upu fo i le tusi o kenese. O le upu lea i le amatanga. Mai o le urua i upu fo i le tusi pa ia atoa. E tali i le tusi o kenese ia nisi o fasili tā ua o le olanga, pei o le fasili le nei. O ai tangata ola, o ai le atua foa.
Tātou te maua fo il tusi o ke nese ia nisi o tala tāua. E whaate tau i le ulua i angasala, ma le winga o le o mai o le angasala, ma ona a fianga i tangata ma le foafoaga matango fie a le atua. Tātou te maua fo i ai ia tala e whaate tau i le olanga, e whaate tau le feita ngā i o tangata i le amatanga, e whaate tau i le oti, ma le o mai o le ulua i oti ma le fasi o tangata. Whaatasi ma le whaamangalonga. Mai o nisi o a o onga whaawai, e whaatau i tele o meo le o langa le rei. E pe o le whaatua tua, o le ale mea sao ma le se, o le a mi o te tau o le tangata. Ia whaatasi ma ngā luenga o tongi ola ma le wha o le tanga le atua i te maua uma i le tusi o ke nese. Le lasi o tātou su e loa i le Lesona o le vai aso le nei. Ua whaautuina o le Foafoaga. I le tusi o ke nese lo mta upu mua, alo no fai upu mua, le fai upu lea e te talai i le tusi pa ia ma le tusi o ke nese. Na fai e le atua, le langi, ma le lano langi i le amatanga. Na fai e le atua, le langi, ma le lano langi i le amatanga. A fai e te tanga i le mau fa e peru lo iai. E te mau ai, o le upu atua, o ia lea o le atua o le foafoaga. O ia lea o le whaautu ma le o ngā te tonu. O le vaenga lea o le tusi, po le urua i tusi o le tusi pa ia, le tusi o kenese. E mafua lea, ona pe a whai te maitau ina, ia le whaatulanga ina o le tusi ma le urua i whai upu. E wha o ngā te tonu o le tusi tala le upu atua. E o ngā te tonu iai le urua i whai upu. Mai i pese ma whaaleonga wha e peru o le tāu o le vaenga lea o le fionga lea tua. A o ina usu e le tangata e peru ia le pese. E wha te tau le vaenga lea. E la tu te wha mawhaina ma wha leo tele le taunga o le o ngā te tonu lea o le whai upu o le upu atua. O le upu atua. I le wha e peru o le vaenga lea o le po le suafa leo le atua, o le Elohim. Elohim e o ngā te tonu la i le whai upu. Mai tau mai woi. E lua tusi o le tala o le foafoaga lea e te tonu o le vaenga leo le tusi o kenese. E te maua i le kenese mua lona whai mua, e o le whai upu e lua, ma lona whai upu e wha. Ma tā upu e lua lona whai upu e wha. O le vaenga mua na o le tala o le foafoaga. Ma le tala lona lua, e te maua i le kenese lom tā upa e lua, lon whai upa e whā, e o le whai upa e lua, suma lima, mai tau mai. Molosi la fia, e le iei ni whai upu i le teimina tusi e tala. O me i o whai upu ma tā upu. Ia o mea sā wha o popo iai e tangata na o lātou tu whata sia le tusi pa ia. Ina ia whai ngō fie o na tātou mai tau ina ia vaenga o ngā vaenga o le tusi pa ia o lo ta otoa ia whamtalanga. Ma ia whai upu ma vaenga tā ua le tusi pa ia. Mai o le tau tonga la lea, o le urua i tala o le foafoaga, i le mta upu mua, whai upu mua i le lua, mta upu lua whai upu e wha, ma le vaenga lona lua i le mta upu lua, mata mai le whai upu e wha o le whai upu lua suma le lima. Mai tā ua i vaenga i e lua. Ono lo o mai ai i wha mamafa e lua, i suafa e lua o le atua, o lo tā ua mai i vaenga i e lua o le tala. I le vaenga mua le tala, o lo tau mai ai le suafa mua o le atua, o le Elohim, pe ona u tā ua. Elohim, i le whai upu mua le nai, o ngā te tonu lava, ia le upu Elohim. O le ale winga o le suafa leo le atua. O le winga o le Elohim, o le sili ese, ma le malosi, ma tautia o le atua. I lona whaatula ngana ma le vaenga o le ngana wha e peru. O le upu Elohim o le upu numera tele. Ele o le numera tele o na tele ni atua e pe on tatono e nisu tangata. Ai numera tele i le winga wha e peru ma le winga na tusi e le tustala. I le matautia ma le tu ese o le atua mai lona matautia ma le sisili ese. Ele ma whaatusa lia le atua i se tangata. Ma le winga na le ngua Elohim. E tu ese mai lava le atua mai i tangata. Lono winga. Ele iai whaatasi le atua, ma le ta ua whaatasi le atua ma tangata.
ona e matautia, e tu ese lava ia malona mamalu, malona matautia. O le winga na o le upu Elohim. O le vaengalo na lua o le tala o le foafoaga o loo iai ia le upu Yahweh, po o le ingoa, po le suafa lea o le atua Yahweh. A whai te maitawina ia le tusinga o le upu lea o le Yahweh, ia e nao ngā au mo meo consonant. Sa e le eini vao eli o iai, ia e masani ono o tō whaafonga, e mafua mai. Ona e le ua tangata e Peru, ma le wha leoa e tangata e Peru, ia le suafa ma malu leo le atua. Ai le suafa leo le atua, e tau mai ai le lata te le mai o le atua i ona tangata. The closeness, you know, it denotes the closeness and a relationship, a relational God. O le atua e mafuta mai, o le atua e lata mai, i ona tangata. Mai pēr whaila e te maitau mai woe, ia vaenga i e lua po suafa i e lua o le atua. Elohim e whailo mai ai i le supremacy o le atua po le matautia po le tu ese o le atua. Ma le Yahweh o le suafa le o le atua e tau mai ai e lata mai le atua lono winga. O le atua e mamau, o le atua fo e lata. O le atua e tu ese, o le atua fo e mafuta mai i ona tangata. Mai le mawhai o na e whamatalaina whapena se tangata wai le eisa tangata ola. E whapena ia ni qualities o lona o langa. E le mawhai e oe mau ona tu ese to e tu lata i le taimentasi. E na o le atua, ona e mamana le atua. E le i feta lai mamao mai le atua, mana tua o tau. Ina ua whaia e le atua le langi, ma le lalolangi. Ina ua whaia e le atua ia le lalolangi i aso e ono. O le ale mena whao ngai le atua. Sa feta lai le atua, na ona feta lai o toa le atua, ma tu mai le mea, ma le mea. Ai, ina ua ooro, ina ua whaia e le atua le tangata. Sa a apa mai le atua, sa a luifo le atua i le pala. Sa ia punou i lalo, ma whaia le tangata i lona lava whaatusa. O le closeness ne na o le atua, po le lata te le maile na o le atua. Ia, lea e lai ona tā ua, tātou malamalama i vaenga i a suafa le atua. O suafa la i o le atua i lua. O loo whao ngā ina i le tala o le foafoaga, e tau mai ai le atua. Ma o loo wha mawha mai ai le atua. E o ngā te tonu lava le atua i lana foafoaga ma o lona mana matautia, ma le malosi. E le mata ea, ma e te tau i le tangata soifua, o nā mana ia le atu langa matautia. Ma whaalango o tasi atu i le atua, aua o ia na whaia i tātou. Ma e le mafuanga le oe, e lai ona tele pese i te tono pese salamo, i whatasi maisi pese te moa isi vaenga o le tusi pa ia. E fe so tai atu ai i a tapo inga, ma le foafoaga, pero whaate inga whaingo o fia, salamo iwa suma le lima, o masa ni ai tātou. I o le papa o le tātou o le tanga. Whaalinga e fito o le whaiupa suma le wha. Te mau ai i a se vainga o le tāpua i ai, i a le langi ma le atu lau uma. E ifu atu i le atu o le na whaia le langi, ma le lau langi. O na mai e leo oi mau tonu o le tala o le foafoaga. O le ase vainga i le tala o le foafoaga e winga e se matangofie i le maitau i ai. Te sila fia, i aso umalama na whaia e le atua i a lana foafoaga. E uma e a le vaenga o le foafoaga, ma whape ifo le atua, ua le lei, whaatita inga le whaiupo e wha, whamai, ua sila atu i a le atua i le malama. Ua le lei, whaiupo se fulu i le kenese lava le mua. A ua whaingoa e ia le whaapotpotongo vai o le sami, ua sila atu i ai le atua, ua le lei, whaiupo suma lua. O ia te ia lava o na whatu, e taitasi malona winga, ua sila atu i ai le atua, ua le lei, whaiupo suma le valu. E pule foi i le ao ma le pō o lo talanoa i le tu e senga le malamalama ma le pō liuli. Ma ia i longa ai le malamalama ma le pō liuli. Ua sila atu i ai le atua, ua le lei, ma le whaiupo e lua suma le tasi. E taitasi malona winga, ma manu fele lei, e taitasi malona winga, ua sila atu i ai le atua, whamaia, ua le lei.
sau le foi upe lua suma le lima, kene se lava lea e mua. A toa mea fetolofi umai le ele, e taitasi malona winga, ua sila tu iai le atua, fai mai iai le atua, ua le lei. Tolu sumaltasi fai upu lava lea e mta upu mua, ua sila atu le atua i mea ua na faia fauta foi, ua matua le lei lava. Lea la ua le fai mai, ua le lei. A o lea la ua taunu ua tunei le foafoaga a le atua i lona faaiʻuga ma ua faapea mai loa le atua ua matua le lei lava. Vaevaai oe. E matua le lei lava ma maeʻeaeʻa le foafoaga a le atua. O le upu e peru lea iai le winga o le upu leo le lei, o le tova. O lona winga, le lei. Lona winga sa nofo le atua i teimi lava e ai ma maeʻa lana galuega i le aso ma le aso. Mai e nofo mai e toe vaavaai mai iloilo mai e vaai atu. E le lei, lona winga e work i e mea sa ia faia. E le eise mea na ia faia e faa le tonu lona winga e le lei. Tova. E le na o se vaainga, o le winga o le upu lea e le na o se vaainga fo i lea o se mea le lei ua tū mai. Ai, o le talia ma le faafetai, o se mea matangofie ua tupu ma ua vaaia. Le winga na le upu tova. Aua o mea na tutu mai lava ino ua faatonu e le atua i lona mana foafoa. E le ise mea na te ia ua tu mai fua lea na faatonu e le atua i lona mana foafoa. E ala i lana upu, le mana o lana upu, ma tu mai lea mea o le foafoa. E le haini mea sa iai mua. I le kenese lua alon fa upa lima. A o le ai lava ni vao iti o le fanua, i le lau ele. Ua le tutupu fo i la au, afu o le fanua. Awa e lei faatotoina le ua e ova le atua i le ele. Ua le ai fo i se tangata e ngalue i le lau ele. E tā ua le fasi fai tau lea, ona o le teimi lea na fai e le atua lana foafoanga, e le ini va o ni tausanga se tele lava. Pe ona fina wina e sai e nisi ma taitanunga fa evolusi fai mai e piliona tausanga sai e mea o matters, material things, ai le i whaia i le atua mea a le lau wha amaunia mai i le whai upu len tātou whai tauina. E le i iai se mea tasi le amatanga. Ai na wheta lai mai le atua, mai iai le mea. E tā ua le tantonunga lea la uoe. Ona, o le whainga pito i sili lea ona mātu ia le tangata i le teimili nei. O o onga whaasai e nisi, ma o onga wha evalusi, o loo tau mawhai e titina matinia, ia le vaenga leo le tusi pa ia, o le tusi o kenese, mai tau mai oe, o le tantununga whaasai e nisi, e ta tau ona yengi matters e mawhai e ona forms e mea, ai tau te sila fia. I le mātila ma le manino mai o le afionga a le atua, e wha mauni ai, e le eise mea, sa iai le amatanga. O mea umalava o loo tātou wa aia wa iai nei. O mea na whaia le atua i aso e ono lana foafoanga. Now, I want to remind you, it was a literal creation. It was a 6-day literal creation. Le vaenga lea. It's a historical account. E le o se tala fo i lea whaatusa pe yoisi vaenga o tusi pa ia. E leo se vaenga symbolic, e leo se vaenga fo i lea na ona whaailoa mai whaapea, ai o loo na nai la lo ni tele o tausanga lea. This is a literal creation act by God. So ta ua le whamamafa le vaenga lea, ono le wa o ina e o tātou wano ma whanau te tonu o onga le malo, manisio o wa o onga mai tonu universite, o le wha evolusi lava ia, e le mawhai o na whaia se mea e au noa mani mea sa e momoa. So, lea u wha maunia i, ta lepe i e le tusio kenese a o onga wha sai e nisi o loo iai nei. Se i tātou apapa ve loa ono o le tātou taimi. So, e le piliona lani tausanga na whaia i le langi ma le laulangi. Lea ina whaia mea umalava i le mana foa le atua e ala ilona whetalai mai. Mai tu sai maltanga i malama a le atua lava i e lana foafoanga i tātou mau e sa tātou whaitawina.
Whai mai na tanga ia tu le tua, whai mai lola ia, ua matua le lei mea Ia, ona o mai lola ia oe ma, i le aso le na so ai, wa umane aso e ono. A lea lau tātou o mai nei, i le aso na fitu. O le aso lea o lea ua tātou lo lava, o le aso sapati, lea e tala noa i lea mai le tuso e sotonom ta upo e lua sifuru, ma ua whai ngoa mai le aso lona fitu lea, o le aso sapati. Ai le kenesa lom ta upo e lua lona whai upo momoe o le tōru, whai mai. Ua lava o na whaia o le langi, ma le lalolangi, a toa, fo ima mea o iai. Ua wha i le atua i le aso fitu lana ngāluenga, na whaia e ia. O na malolo i lea o ia i le aso fitu, i lana ngāluenga, na whaia e ia. O na wha manui atu lea i le atua i le aso fitu, ma na wha saina ai. Awa na malolo i o ia i lana ngāluenga lava na whaia e le atua ma na saunia. Ina ua malolo le atua i le aso lea, ua ai loa ma aso whaitawina, o aso o lana Foafoaga. Ma e fitu i aso i le aso lea. O te fia whape atu oe, as long as we see God's creation around us, Sabbath will always be a day that God sanctifies for the purpose of commemorating his powerful act. Wa a whaia te toi alu le tātou mau. A whaia te alu le tātou mau le mafuaanga. Lai mai le tua le mafuaanga nā lai o na pos, o na tā ofi i le aso lea. Ma maluina ma tu ese le aso lea, e ese mai aso le Foafoaga. E le mafuaanga na tu ese ai le tua, le aso lona fitu. O le mafuaanga le nā, o le aso na mā lo ai, o le aso ua ia wha manuia. O le aso e whaasaina, o le aso e whaamanuieina, e mālolo le tangata i le aso sa pati o le atua Foafoa, o le whaailonga, o le amana ia, o le pule a le atua Foafoa, ma lona mana Foafoa. Mai, na ngai ioi le mana o le atua i aso e ono, ai na mālolo i le aso fitu. E whaamanatu ai le lei ato atoa o ana ngā luenga sa whai i aso e ono. So, a to ulai se situ ele aise ai lava e tasi a aulea. Wa, le tangata na fofo ina ele atua i lona whaatusa, i le aso a le atua. Awa a whai o le atua na whaia le langi ma le lalolangi i aso e ono. O le atua fo ila le tasi nei e whapa i ama wha sa matu e sea le aso lea. Awa o teimi tātou te wha manatu i le aso lea, tātou te mana tua i pēr lava. O aina whaia le langi i aso e ono. Aia, sa o whaalongo i se tasi o tangata i le vai aso na te atu nei, sa o matamata i se video se tasi o tangata olo o i whaalea o ngā le sa pati, ma au mainisi mafuaanga e pei o le aso toe tū, ma uwhai mai ua lea o ngā, e se ka lena na iai i su ma le whenga tuai, e se ka lena le waloi tātou ola o fasili. Mai tā ua tele la tātou māmlama i mea, wai ono whaase se i nai tangata. A wai lei ma se mea tasi o ia mafuaanga na o mai e le tangata. E iei songa whaamauninga, mai e iei se mamawhai tā ua, ono wha tā ua tātou. There's nothing in that argument. Awa, a whai e ser ka lena teimo Yesu, e ser ka lena o tātou. No ingo telo tātou, le tapua i mamanatu i tūlangana, o le tapua i pepelo lavala i aso, awa whai whaataua e nisi i le aso sā. O lono winga, o nai se la le aso nai tuti whaataua ina, e le o le aso sā mo i la le nā. Ai o le tāua o le tātou toi waava ai, e le aisesi e ka le sia pe whaatua tuanga, e sili ona leva i le lalolangi nei pe whaatua tuanga i utaia. Mai tātou te whaamaunia mai lava i whaatua tuanga i utaia. E le aise mea tasi wasuia, ele i suia ia le aso tāpua i o tangata i uteia, mai a le teimi na whaawai i le atua i le saiko lea. O te na o ina i whaataua e oe la oe i le saiko lea. O na o lea sa whaawai i le atua e le na o ni aso. E na whaawai i le atua ia ni taami o sanga tāhua i le Foafoaga lea le atua. Ma o te na o ia i loa.
O i le whaamai mai ei, i le telo tamiu sanga tā ua, i le lalolangi neima me o leo langa le nei. Whaatita inga mua lava. Tasi le aso. Nā le wingo tasi le aso. Tasi le aso ina ua so le tamiu sanga lea, a le lalolangi i le la. Le mafuanga le nei whai tau whapena le tusipa ia, a le au ma le po le tasi le aso. I le ngoto o le la, i le ngoto le la ua tasi le aso. Aisea, langa fo e so o il tamiu sanga le la, a le lalolangi i le la. Ona tau lo le aso e tasi. A fia fo i aso iana, a fia fo i aso ia wa o mai le tusa kenese. E fitu, ono aso, e ono aso, na ngā lue ai mawhai e le atua isi mea umalawa i wa tumu ele langi male lalolangi male vani munimu. Ai i le aso lona fitu, e a toa i ai ma umai loa i a whaitawina o aso whatulanga ina. Ona a toa lole me ta ole vai aso, nono winga la, le aso tasi, po le aso mua, i le aso fitu, tasi le vai aso. Tasi le vai aso. E fitu lava aso o le saiko lea. Whaafonga mai la oi, e fitu aso o le vai aso. E lima se furu ma le lua i a vai aso i le tausanga. Ia na taamio sanga ia i aso ta itasi. Nono winga. Tolu se lau ono se furu ma le ono. A whaatu langa la vaenga ia. Ona e mai taui nai lea. E ei pa o whaapi toa lava na whaia i lea tua. E onga tasi uma i mea uma ma onga tusa uma mea uma. Ai, o le ofi mea o leanga sala, ua iei ma pa o se. Ua iei mea ua whao popo e le tangata. Ma ua iei ma isi mea ua whaia le tangata e le tusa ma le whaavae na whaia i lea tua. Ma ina tonu lava la. E alai ona tele le whelelo ngai i tātou. O mea na whaia i lea tua mai le amatanga whaatasi ma le swinga ua suia i nea le tangata i a le aso tāpua. A o le aso lava i a lea na au mai i lea tua mai lava i le amatanga o le aso sapati. O le aso sapati. Awa o le aso na malo loa i le atua mai lana Foafoaga. Ai i le tātou lava ia whanga i le ele. Lena whaia i le atua i le amatanga mai whaavae mai le saiko lea o le fitu aso. E le se meo suia. Mai o i e whaavae le telo ta amir sanga o meo lo tutupu i le wha tulangana o meo le lalolangi nei. This is basic. This is the basic of all the cycles in the world. 7 day. It's a 7-day cycle. Leanga na whaia i le atua e iai o na winga manu whaata oto i le atua e iai o na winga taua. Ai maise lava ina ua malo loai i le aso lona fitu. Mai taua tele la lo manu maanga whaavae lea o le tusio kenese. Ma le whaata otonga o aso i e fitu i ana au mai e le atua mo i tātou. Ma o le whai unga o le saiko lea o le aso fitu. Lea ua tā ua nei o le aso sapati. O na ua tuu i eile ingoa o le sapati. Lona winga o le upu sapati o le malolo. O le aso na malolo i le atua. Na whaavae e le atua. I le mae ai o lana Foafoaga pa ia. O na maile o tātou le isi whaenga o tātou Lesona. O le whaia lea o le tangata. I le keneselum ta mono fai peluas ma le ono. Pa mai ona feta laia ne leo le atua. I nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whatusa. Ia fōlinga ia i tātou. Ia pule foi i lātou i o le sami. Ma manu whilelei. Ma manu vai wha. Ma le lau ele uma. A toa ma mea fetolofi uma. E fetolofi i le ele. E o ngā tasi le whai upu nā. Ia ma le whai upu fitu mta upu lua. Ona whaia lea e ova le atua o le tangata i le efuefu o le ele. Ma ua manawa i ona paka isu o le mana vola. Ona vea i leo le tangata ma tangata ola. O le alfiso ta inga o maui e lua. O lona fiso ta inga na whaia i le atua le tangata i lona whatusa i le upu e perolo i ai o le zelem. Po o le image, le sawele upu whaberitani o le image. O le si upu e o whaatasi ma le upu leo le image o le likeness. I lona winga wha e peru o le demut. Demut. Mai e tasi ale winga wha sa moa le tātou te iloa i o le upu whaatusa. Na whaia i le atua le tangata i lona whaatusa. A upu e peru e lua e tā ua tele. O na upu ia o lo o maia le loto
o winga na tusi ai ia tusi nei i le amatanga. A tu whaatasi upu e lua o le Salem ma le Dimut. O na tātou mawaile o le upu o le tangata ola. O le Salem o le winga o le likeness. O le image. A tau le image, le winga o se mea fo ilea e te vaai atu i le whaata. O na e vaai atu lea o oela e tū mai. Ea. O le mena e ta o le image. E ma whai fo ona e vaai le upu le Dimut. A le Dimut a vaai le la au. A susulu mai e le la o na ata ngia leo lo na ata ata. E ma whai ona e vaai i le ata ata le na o le Dimut. No winga. O le e te vaai i ai o ata ata o le whaatusa o le atua. Ai le o le atua. E le o le atua. Lono winga ua na o se ata ata i tātou o le atua. Ai alai ona tā ua ia vaenga i e loa. Aua o le whaatusa leo le tangata. E te vaai e ima e maitawina. O le tangata na whaia i le atua i le tino ma le soifua wha le anganga. Si tātou vaai mata mai mua atili. O le tangata ola na mafua mai. Ona iai, ona ua manava iai le atua, tu sai mal tātou mau, ua manava iai le atua, o le manava ola mai le atua. O le upu manava lai e iai i le tātou mau le nā. O le nismat. Tā ua walanga e leisi upu fo i whaatau le manava lava le upu e peru o le ruak, ia po le spirit, e tutusa le winga, nismat, ma le ruak. O whaatusa leo le manava, po le anganga, o le isi winga na o le upu anganga. Ai o lono winga o le upu anganga le ta ua i, o le manava ola. Mai tau mai la oe, na whaia le atua le tangata i le fuefu, male, ele. O le ala le vaenga le na tu ua i le atua, sau mai le atua. I oe, o le vaenga le na sau mai i le atua, e ese mai le fuefu, male, ele le sa forma i le atua, pe whai e le atua, le atata o le atua. O le vaenga na sau mai le atua, o le ma nava ola, o le nish mat, bo le ruak, o lona winga. A tu whaatasi le ma nava ola, ma le tino lea ua tino mai nei i le palapala. O na mau ai lea o le ola, o le upu pe whaperitania le i le tangata ola, o le nefesh, lona winga. O le upu nefesh, o le tu whaatasia le nā, o le mana waola mai le atua, male palapala. E te maitawina woe, aru ese le mana waola, e toi fo i atu tangata i le palapala. E le mawhai o na whialo alwa i le manawa na oia. E te tau o na tu whaatasi le manawa malea. Tu whaatasi le manawa male physical, po le tino, o na mawai lea, o le metaua, o le nefesh, o le wingala na o le upu nefesh, a living soul, po o le tangata ola. O ila lea e iai le vaenga mai le atua, mai ta uawoe, na e malamalama i le vaenga lea, aua i suenga tangata e ta ua o anthropologists, po o tangata e sueina i le soifuanga ma le olanga o tangata. E ilo ai, e uia i tangata, e le i whaalongo mua i se tala le lei, ma le tuspa ia, e awhia i mau tātou tua a e le i o mai le tala le lei. Sao lātou ifo i tupua, sao lātou ifo i la au, sao lātou ifo i meola, man o ia. O le fasili, aisea, le anga fo i lae e ia i te tonu whaatasia i lātou, le vaenga lea, na mai e lea tua. Ma nawa whaatasi mai e lea tua, e iai le sota inga o le tangata e i lona atua. Ma le vaenga wha le anganga le nā woe o le tangata. Le vaenga lea lena matua i a fia lava, ona o le o mai o le anga sala. Ma le mafuanga na lea lai ona iei le fionga le atua. Mafuanga na lea ona iei whaasoa whapene. Ma le mafuanga na tā uai i le tātou whaalongo pēi le upu o le atua. Aua o ina e toi whawhanga ai le soifua whaaleanganga leo le tangata lea na oti. Talu mai le uruai anga sala. O le a sopolo le tātou whasoa ono le teimi. A o te whiatala no umi lava i nei vaenga tā ua. Ia i se teimi pe a whapea e lava se teimi muriane.
o le sila vaenga o le tātou whaasoa e fasili le, o le ala le mata whai oi a le tangata, e tu saima le tala o le foafoaga. Ia, o te fia whape atu, e ei mea alofa na mai le atua mo le urua i tangata. O le mea alofa lea mua o le whatoanga. Mo le kene se lua whai upe vadu, mea alofa lona lua o le mea ai, mo le kene se lua whai upe sumale ono. Ia, ma le mea alofa moni mori, o le whawhine. Nena mwana na uluwai foafoina atamu, o na whai atu le atua, ia le mea alofa le ia atamu o le whawhine, kene se lua a olona whai upe lua sumale lua. Mai o mea alofa la ia le atua e fua iai, ia le tāpe nanga tangata. Malona mafuanga na lai o na whai le atua, po olona tiute malana matawhai oi, e ao o na whaia. Ia, ngalue ina o le whanua, le mea alofa le na mai le atua. Aisia, le anga fo ina mai le atua na mea alofa le o e tena, po le whatoanga i e tena. E li o mai le atua le whatoanga o e tena na o na mata ma wa ai e tangata. Ai le ai, na whai mai le atua e te ngalue ina le whanua, e ngalue ina e oe le whanua. Wha mai ua ave fo i tangata e ova le atua ma ua tuu ia te ia i le whatoanga i e tena. E ngalue ai, ma leo ai. Kene se mo mona whai upa luas maliva. Ua feta le atu fo i le atua whauta. Wa o fo i atu ia te ourua o la au afu uma e tutupu uma o la tau fua. O i le fonga ele uma. Lava a toa ma la au uma ua iei le fua. O le la au e tupu ma afu. O le la au e tupu ma ona fatu. Ia te ourua ia e whai ma mea e ai. O le mea alofa le na mai le atua. E le ngata o le whaatoanga i e tena. E na mai le atua ma mea ai. O lono winga. O le ale mea tauna whai tātou. Tauna e ai ia mo ele malosi. Ai o mea ai la ina o mai le atua. E ese. E lo mea ai le ua. Ai tātou te mine ima mamai ai. Tele le meat. Tele mea so ma lie ngaosi. Tele mea ngaosi. Au mea ina whai mai le atua e ai e le urua i tangata. O lea. O la au wafu, o fua o la au wafu. Ma fua uma o la au. I le whaatoanga i e tena. Mā na ia le mea alofa na ave i a ia le atua. Ma le mea alofa muli le na ave le atua i le tangata. O le whawhine. Te mōr kene se lua lon whai upe luas ma le whawha mai. O le mea le atu ua i le tāne lon tamā. Ma lona tina. Ai whaatasi ma la nāwa. O na ave ai lea o i la ua. Ma tino e tasi. Ia, o le ale matawha ioi. O le matawha ioi lea o le tangata e te tau o na tausia la nawa, o le upu le e mai i ifa mai e alu ia le tāne e no nofo ma la nawa no winga. O le e tala noa mai le tuspa ia i le fausi e inga o le me tau o le ainga. Mai mua lava la o na fausia le unga li. Ai le i fausia le ainga. O le matafa ioi le o le tangata oe. No winga. Ai te le i popole a isi tangata ma isi mea uma le o langa le nei. E te tau ona e popole mua le tau singa o louto o lua. Ea, malou a inga. That is your responsibility. E tu sai ma le tātou maulea. E te leo teimi e whaatua na i tātou. Ai o le mtawhai oi lea ma le tiute o le tangata. O le tau sia o lona to o lua. Ma lona a inga. E le mua whaalawe lawe o lo a inga. Ai muri louto o lua. Le ai e mua louto o lua. Le anga le. Mea nā laiona e alu ese mai malou a inga. O le mele nā laiona e alu ese mai i o mātua. E te sau e tausi lau a wā. O lau a wā o le mea lofa na mai e le atua i a te oi. So, e whai ngofia lau langi pe ana whape u stai uma tātou. I matawha i oima mena o mai e le atua peita. Ua fele mea tātou te whata ua i leo langa nei ma lau langi nei. Ma ua o mai e le te leo whainga tā. Ia tātou lau. Ai le upu le nā le atua mai tātou le nei Lesona. Te le si vaenga o le a tātou tanoa i ene nei kuata. Ai taluai ono le tātou taimi. Ia ua tātou whaamuta i tātou Lesona. Tau nei whaamanuia tele le atua i lau whaafonga mai. O lau whai le tātou talo. Toi whai loa i fo i le tātou Lesona lo na lua. Ia i le vai asa fau. Ia ua saunia fo i le atua mai tātou. Whaaftai le atua i lau a fionga leo o mātou whaalongo.
whaafitai tele le atua o oe o le atua e to tas o le na whai le langi ma le lo langi. Whaafitai au mea lofa na e au ina mai mo i mātou au mai a fua mea lava. E le ngata o whaatoanga, e le ngata o whanua, ai whapea fo i o mātou a inga, whaafitai tele lava le atua. Whaafitai mo le ola, o mātou i loa le ie i tala nei ma le whaapula ina o lau a fionga le ie. Tā ua tele lo mātou ola. Ai sili atu no mātou tā ua, le wha ua o le ola wha le nganga ma le mafuanga nā lai o ne o mai e mātou li soifuanga nei. Ia, whape nao na soaswani lo mātou ola wha le nganga o na ua whaina o le no leo o mai o le ngasala. Ia, whamanuia le atua i so stasi o lo whaafonga mai mo mai o lo fia mamla mātili. Ia, whape nao na e soaswani atu iai. Le leila o whanau i le nei sapati, whaafitai le atua i lo whaafonga mai. I lo lava suafa Yesu o mātou wala au atu ai. Amen. Take